Ég hvet ykkur til þess að mæta hér í skólan, það eru 4 mættir núna. Svo ég gengi hér beint inn dyrnar á skólastofunni. Það er inn og út skólastofu. Og svo eftir hádegi á miðvikudögum og mánudögum, þá reiknum við. Það er bara að setja við og reyna að þið sem eru heima að finna ykkur næði. Á föstudögum þá er ágætt að líta yfir vikuna og þá hafið þið fengið upplýsingar það. Þið fáið þá á miðvikudögum að setja part hvaða dæmum af þeim sem þið reiknum á að skila og þá farið þið undirbúa það, svo skilið þið aftur á miðvikudögum seinni part. Þannig að skilatæmi fáið ekki fyrir á miðvikudag. Nú skulum við strax kíkja bara í bækurnar. Þið sjáu þær hér ykkur til files. Og ég ætti kannski að bara byrja að kíkja beint í bækurnar. Nú, við skulum byrja á að skoða hér það sem heitir dæmasafn og það er notað svona til þess að kannski bara rifja upp það sem að við kunnum kannski misvel. Þetta var undirbúningsnámskeið sem var haldið í sumar og þetta er þá inni í skjalamöppu þarna í hópnum okkar, Teams-hópnum. Nú kannist kannski við þetta sum hver en önnur ekki, en þetta er svona svo undirstaða sem við þurfum að hafa fyrir utan kannski umfjöllur frumtölur og þið gluggið þá í þetta, kynnið ykkur það kemur fram í efnisyfirlitunum, svona ef það er eitthvað sem vantar upp á. Og þessa fyrstu viku getur verið ágætt að vita af þessum fyrsta hluta í þessu dæmasafni þar sem við erum bara hreinlega að rifja upp og styrkja einfalda reikniaðgerðir. Það er að segja, við ætlum að rifja upp og hafa alveg á hreinu og í pötunum hvernig við vinnum með reikniaðgerðirna 4. Svo er fyrsta hluta próf, það er stundin stórt próf, það er á svokölluðum hamfaradegi og þá verður prófað bara einföldu reikniaðgerðum, leggja saman 2 tölur, jafnvel 3, frádráttur, margföldun almennra brota og deiling. Deiling svona svipað við höfðum við vorum í grunnskóla. Og þetta er svo sem gert allt hér í þessu dæmasafni og hér er tekið saman töluvert af myndböndum sem voru valin fyrir þá sem voru að undirbúa sig fyrir nám í haust í stærðfræði. Nú, þannig þetta er svona uppflettir og svo er þetta að prófa sig í þessu. Hér er einföld dæmi sem maður bara breytir sjá að og hvort maður kunni ekki vel. Skulum skoða næstu bók. Hér er lítið hver sem heitir inngangur að MATLAB. Þessu hveri hérna fylgja myndbönd sem að Jón var að ljúka við og þau eru á YouTube. Og þarna er þetta sett upp bara í viku. Þannig þið stefnið bara á þegar við byrjum á vinnutímum klukkan 10 eða 10:10 að vinna annaðhvort í MATLAB eða í stærðfræðibókinni. Og þetta er lestur. Ég hvet ykkur þegar þið skoðið YouTube-myndböndin að gera slíkt þið sama og hann sýnir í myndböndunum. Við aftur hvort við skoðum þau aðeins og eftir eða hvort við gerum þetta í hádegi. En hér sjáum við það er þetta hlaða niður MATLAB. Síðan að við viljum byrja strax, þá sláum við hér á þennan hlekk hér, það stendur þarna net, skrifað á kassan þarna til hér og svo er bara hreinlega lagt af stað. Hér mæli ég með því hreinlega að þið horfið á hvert skipanaglugga eða kommandvindó og hermið. Bara skrifið þetta inn, fá MATLAB í putnar. Það benda síðan á að þegar þið komið í aðra viku og setja á sig hvað hlutirnir heita, stærðfræði er tungumál, í hverju tungumál eru orð. Svo þegar þið komið í aðra viku, þá ætla ég að, það er þá hér vika 2, þá hér efst svokölluð lifandi skrift, það er live skrift. Þið opnið hana, fylgið þessu leiðbeitingum, vistið hana á tölvuna ykkar og vinnið með hana. Þeir sem hafa prófað hana eru svona hálftíma til klukkutíma með þetta og það borgar sig ekki að flýta sér mikið en það er ágætt að nota þessa skriftu til þess að rifja upp hugtök. Þetta er talað vigra og reikniaðgerðir í MATLAB, hvernig MATLAB er hugsað og svo leggið það staði í viku 2 og við skulum þá skoða stærðfræðibókina. Hún er gefin út í áföngum.
að segja við skulum ekki taka meira inn heldur en við þurfum og þetta er lesefni fyrstu viku. Við höfum haft þetta þannig síðastliðin 2 ár að það hafa allir mætt og svo er alltaf 1 til 2 sem aðstoða og við tökum þetta eins og bara hverja aðra vinnu. Ef allt hefði verið eðlilegt þá höfum við byrjað klukkan 8:30 hér í skólastofu og svo vinnum við með kaffi í kringum 10, við fáum að borða, allan og góða mat og svo erum við aftur klukkan 1 og vinnum til 4 og það er kaffipása. Á nákvæmlega sem að hátt vilja biðja ykkur sem að vinnið heima í dag og svo snýst þetta við á miðvikudögum að tryggja það að þið hafi næði. Reynslan hefur kennt okkur að þeir sem hafa fylgt þessu vinnulagi, lesa hvert orð, reikna hvert dæmi og skila síðan því sem þarf að skila, þeim hefur gengið vel. Og það er eiginlega alveg undantekning að fólk sem að fylgja þessu vinnulagi komist ekki hér áfram. Af því þetta er í raun og veru ekkert annað heldur en vinnuframlag halda áfram. En hér er þessi lista og ég set hérna á gamla reiknivélina lesefni fyrstu viku og ekki förfunum og svo bætist eitthvað við. Hugmyndin er sú að þið fylgið hér efnisyfirlitinu. Nú, ég ætla ekki að þreyta ykkur á því að hafa fyrirlestur upp úr þessum inngangskafla, en ég ætla til þess að við lesið það. Það er sérlega vegna þess að við þurfum að hafa sama orðfæri sem tölum á íslensku og hlutirnir heita ákveðinu nöfnum. Þannig að þegar ég er að vísa í ákveðinu orð og svo framvegis í verkefnum og jafnvel prófi, þá hafa þau komið fyrir þarna. Og í kennslubókinni eru nokkur atriði MATLAB sem að Jón ætlar ekki að tala í byrjunni eins og bara það að teikna. Þá sjáum við hér til dæmis að þetta eru nokkrar teikniskipanir. Og þetta hér sem segir stuðsaðan tölur, samlagning og margföldun í talnakerfinu en með stjörnu, þar að segja þetta talnakerfi heitir talningar, 1, 2, 3, 4 og svo framvegis. Að þetta kom allt fram og að tekið fyrir sumarnámskeiðinu, það sem það er tekið fyrir ítarlega. Þannig að þetta er að sumuleyti svolítið endurtekning á því og sumt af þessum hugtökum sem koma hér fyrir í þessum inngangskafla eru notuð í MATLAB hérna inngangskverinu. Við ætlum að vinda okkur og eyða mestu púðri í evklíðska rúmfræði í fyrstu viku og ástæðan fyrir því er náttúrulega svo að stærðfræðin byggir á evklíðskri rúmfræði. Þessi hérna bókaröð eða ritröð eftir Evklíð, skoða hans í bók 1, var aðalkennslubók í öllum heiminum í yfir 2000 ár og illu heilli var því hætt svona eftir 1950. Síðan lærum við allt og litla rúmfræði og við ætlum að gefa okkur svolítið tíma til þess að kynnast, hlaupa yfir bókina, við ætlum að lesa þetta allt saman og við ætlum að kynnast á forritinu GeoGebrus og notum til þess að teikna. Vonandi hafið þið séð það, ef ekki þá er það ekkert mál og þið sækið GeoGebrus sem er bara á kepis á netinu. Svona dæmi er til dæmis á fyrsta hlutaprófi sem er þó að handfarandi í. Og svo er hérna kannski vísir í það sem vilja æfa sig frekar. Og stutt upprifjun mengi, það er einnig í dæmasafninu, það eru bara 2 kaflar eða 2 dagar sem heita mengi. Og svo er hérna örstutt MATLAB. Nú hér er verið að sýna hvernig þið afritið úr skipanaglugga í MATLAB yfir í forrit sem við notum til þess að skrifa stærðfræði. Þetta er LaTeX og við vinnum á netritli sem heitir Overleaf. Í sumar var búin til 12 þátta myndaröð sem er komin á YouTube. Jóhannesbergur gerði það, hélt bara fundi fyrir okkur hín og leiddi það því að ef þeir eru óvön LaTeX þá getið þið svo sem skoða þessa myndaröð. En við höfum ekki gert þetta áður þannig, fólk hefur lært LaTeX hér og hreinlega fengið bara aðstoð með fyrstu skrefin hjá aðstoðkennurum og mér. Og við þurfum að átta okkur á því hvernig tölur eru hugsaðar. Þetta er örlítið spjall hann algoritma, sem síðan kallar algoritmi upp á íslensku. Öll stærðfræði byggir á nákvæmlega svona hugsun og tölunar. Sætist hann að kerfi. Við höfum grunntölu 10, almennt höfum grunntölu x og köllum það þá margliður.
og við sjáum að við getum skrifað öll föll með nógu góðri nálgun sem marglífur. Það snauðlega við allt marglífur. Og þetta ætlaði við að fara í gegn og eftir hverjum kafla hluta koma æfingar. Nema hér í 1.6. Við ætlum að skoða það síðar. En til að leysa allar þessar æfingar, setja það bara á blað, hafa gott skipulag og svo ætla ég að láta ykkur vita á miðvikudaginn kemur hverjum þessar æfingar því að skila. Hér síðan tíndar upp nokkrar tekniskipanir í MATLAB. Og þá ágætt að, þetta svo sem stuttir textar, að skrifa þetta bara upp í MATLAB og sjá hvernig þetta verkar. Við viljum fá vitið í puttana. Þessi hugmynd hér sem verður bara til fyrir 600 árum síðan. Að reikna svona. Við höldum þetta hafa alltaf verið til. En sætistölunar eru tiltölulega nýjar að nálinni og sérstaklega tugabrotin. Á þessu byggir svokölluð marglífudeiling sem við þurfum að kunna. Þetta líka tekið ítarlega fyrir í dæmasafninu. Skoðið það mjög vel það sem líka töluvert YouTube-myndböndu sem hún Júlíana valdi fyrir okkur. Það sem að marglífudeiling og bara venjuleg deiling, þetta kallað deilingareikniritt, þar sem þetta sínt. Þetta var ekki að taka neitt langan tíma. Við lesum textan vel og vandlega, krótum hjá okkur hvað heiti hvað og svo hakið þarna við. Það vera bara vissum að hugtökin sé á hreinu. Þetta eftir því að það sem mörgum erfiðast í starffræði þarf að muna hvað hlutinir heita, ekki láta það gerast. Það búið að skýra þá. Vont ef maður heiti þetta Jón alltaf kallað Gunna. En hér ætlum við að leggja af stað og hér örlítið bara svona sögufróðleikur hvenær starffræðin verður formlega vísindagrein. Það í gegnum þessa menn, Þales, Evklíð, Pýþagóras og fleiri, Anaxagóras, Apollónius, Arkimedes. Hér gerði ég til þess að þýða upp úr fyrstu bók Evklíðs það sem að starffræðin öll grundvallast á frumhugtökin. Ég veit að það var búið að gera þetta í kringum 1950 en svo bók virðist ekki finnast. Þannig að einhver veit þýðingu á frumhugtökunum. Það var óskaplega gaman að sjá hana. Þið sjá að ég reyni ekkert að þýða allt. Og þetta þær skilgreiningar sem að forngríkir höfðu. Og þið sjáu að það ekkert starffræðilegt táknmál. Við skrifum út fullum fetum hvað Og teikna ég bara svona myndir. Punktur, vítaljós stærð. Það sem kallað frumsendur í starffræði það sem allt byggir á. Það það sem við verðum að taka eða ganga sem gefnum hlut. Á þessu byggjum við á. Og þegar hann búinn að setja fram frumhugtökin, þá byggir allt á þessum 5. Þetta eru kallað kröfurnar eða frumsendurnar og það byggja á þessum frumskilgreiningum. Og svona byrjar bókin, fyrsta bókin. Og látum þeirri kröfu vera fullnægt að hægt sé að draga upp beint línustrikk frá hverjum punkti til sérhvers punkts. Og spyr maður, já, fínt en hvernig ætlaði að gera það? Við þurfum að smíða allt. Leikreglurnar eru þær að við megum hafa hringfara og réttskeið. Réttskeið ókvörðuð reglu stika. Stika þýðir þá að við erum með eitthvað mál, þess að við segjum það bara strika, að við viljum bara búið til strik. Og ef við segjum stika, þá höfum við málsett réttskeiðina eða reglu strikuna. 2. Að það megi framlengja beina línu, það við strik, eftir beinni línu, sem sagt þarf þetta að halda áfram að draga út í gegnum endapunkta striksins. Og síðan að rita megi hring, þess að höfum hringfaran, frá hvaða miðju sem með hvaða geisla sem vera skar. Kemur manni svolítið óvart til að byrja með, en hann hefur þetta með, númer 4, að öll rétthorn séu jöfn hvert öðru. Sem sagt alveg sama hvar í sléttunni, þú horfir á 90 gráðu horn, svo erum við að kalla það, þau eru öll jöfn. Og síðan kemur þessi, sem að í kringum 1800 breytti heiminum, þegar hann fóru að velta því fyrir sér, hvort að, hún væri einhvern veginn í alvörunni sjálfstæð, eða hvort það væri ekki að leiða hana hinum 4. Í kjölfarið verður til svokölluð breiðbúðastærðfræði, þar með verður til stærðfræðin sem síðan notuð í svokölluð afstæðskenning. Hún þannig, þessi hér, ef við rýnum aðeins í hvað hún að segja, og skeri bein lína 2 aðra beina línur. Þetta eru 2 línur og einn sem sker. Og myndi 2 innhorn við þær öðrum megin. Þetta megin, það sem að við búumst við skurði.
þá hægt að framlengja beinu línurnar tvær þannig að þær skerist sömu megin en ekki hinum. Það er að segja. Við viljum að þetta sé satt. Við gerum þessa kröfu að ef það mynda innfall. Við vitum í dag að þetta ekkert alltaf satt. Við lyftum til dæmis annarri línunni upp úr sléttunni. Lyftum henni upp í svolítið hæð en ekki hinni. Þannig að skerast þeir ekki. Þannig að þetta allt bundið við slétturúmfræði. Nú, síðan koma fyrir nokkur atriði sem voru kallaðir samsömun, skilgreiningar á jafnaðarmerki og við myndum skrifa þetta svona í dag. Hlutir jafnir sama hlutir jafnir hvor öðrum. Þess að ef að x eins og z og y eins og z og þá x eins og y. Það er þetta sem við notum í stærðfræði svo oft. Við skoðum við sjáum mann eins og eitthvað annað. Gott og vel. Daginn eftir þá tökum við eftir öðru hlut og hann líka eins og þessi sem við bárum saman við. Og þá var þessi sitt hvor athugun og leiði það af sér að hlutirnir sem við sáum ekki að væri eins voru þeir inn í sömu. A2, ef jafnt lagt að jöfnu, þá eru heildirnar jafnar. Við myndum kannski skrifa það einhvern veginn svona í dag. Við höfum hér að x jafnt og y. Þetta eitthvað tvær stærðir sem jafnar. Ef við tökum nú eitthvað og bætum við, leggjum hérna við, setjum og líka hérna með. Þá ættum við að fá að x plus z jafnt og y plus z. En Grikkir höfðu ekki endilega svona táknmál, heldur voru þetta allt flata myndir og undirstöðu einingin hjá þeim voru ferningar. Þannig að hugmyndin þá einhvern veginn svona að ef við höfum hér þær flatamyndir og þær hafi einhverju skilningi sama flatamál. Það er jafnaðarmerki á milli þessara tveggja hluta í þeim skilningi þeirra sem flatamál. Og ef við bætum við svo litlu, þá hafa þær ennþá þeir búið saman en flatamyndir þeirra saman. Nú, svo hér 3, ef jaft dregið að jöfnu, þá stendur jaft eftir frádráttur. Hlutir sem falla í sama mót eru eins og heildin stærri en hlutin. Svona þurfum við að skrifa á stærðfræðina fullum fetum á annað hlutum dag. Nú, svo byrjar fjörið. Evklíð byrjar bókina. Hann hefur þetta sem hann búin að útskýra þarna sem grundvöll og þetta grundvöllur allra stærðfræði. Þess vegna viljum við vita af þessu. Við viljum skilja þetta og við viljum kunna þetta á íslensku. Og það fyrsta sem hann gerir að sanna þessa fullyrðingu. Það er hægt að reisa jafnhliða þríhyrning á gefnu striki. Leikreglurnar eru þær að við getum aðeins haft rétt skeið og samfellanlegan hringvara. Sem sagt ef maður lyftir hringvaranum, öðrum armi hans, það fellur hann saman. Þannig ef við leggjum hann í sandinn og hring, þá verður passa lyft honum ekki. Þess vegna þurfti að sýna til dæmis að vera þetta hliðra strikum með samfellanlegum hringvara til þess að mega læsa honum og nota svona hringvara eins og við erum verið í dag. Þetta er miður vantar tilvitnun, þetta upp úr gamalli kennslubók, kannski 200 ára gömul, þar sem að gerir gríski testin og svo þetta reyndar gamall enskur texti. Þannig að byrjuðu allar stærðfræðibækur hér áður fyrir. Það sem að það byggur að gera að fara í þennan leik síðan til þess að komast að stað á netinu. Hann heitir Evklíða eða Júklídea og spreyta ykkur á honum og fá tilfinningu fyrir evklíðskri rúmfræði í gegnum þennan leik. Vonandi hafið þið gaman á honum vegna þess að
smátt og smátt svona þykist róðurinn, en þetta ákveðlega svona skilvirk aðferð til þess að ná góðum tökum á mörgum hlutum. Stundum hvíld í því og ef þið einhvern tímann komist á borð kappa, það var velun lakrís. Þá skulum við fara stutt yfir strik, lína og hringur og ég ætla bara að lesa textan með ykkur. Við notum réttskeið og hringvarð til þess að búa til fyrstu flatamyndirnar. Og við förum í byrjun að fordæmi forngrikkju og höfum réttskeiðina og kvarðana. Við skulum setja upp táknmálið og draga upp flatarmyndir í forritinu GeoGebra. Og við tölum reglustíku, ef við erum búin að málsetja réttskeiðina, sentimetrum, tommum, millimetrum, hvað hann heitir. En réttskeið kvörluð þá öðru nafni reglustriku, þegar eina hlutverkið er að draga beint strik í gegnum 2 punkta. Svo höfum við hringfara eða sirkil og þetta bil hérna, þetta skeisli hrings vegna þess að þegar maður snýr hringfaranum, stingur hér öðrum endanum niður og dregur heila hring, þá fáum við hring með geisla og geislinn er svona undirstöðu lengd, helmingur af þvermálinu. Og hér höfum við miðpunktina nákvæmast af því hvað við stingum niður hringfaranum. Nú, strik, það er bara ferillinn sem er dregin upp á milli 2 punkta. Við köllum punktan einhverjum nöfnum A og B, snemma hægst árólu og þegar þið stingið út punkta í GeoGebra þá byrjar hann á A, við gerum hann næst B og svo C. Og við táknum strik svona. Við setjum bara strik undir punktan og skrifum það saman. Strikið frá A til B er saman strikið frá B til A. Og við köllum A og B enda punktan. Nú svo er þetta að mæla. Við höfum ekki ákváð því alveg strax, en strik hefur lengd. Og við höfum engin hnit enn sem komið þetta er hnitalausa rúmfræði. En við sjáum það í kennslubókum mörgum hverjum að menn skrifa oft bara AB. Þá er undirskilið að það verið að tala um, annarkvort strikið eða lengdin og það fyrir eftir samhengi hvort á því. Nú, það er jafnlangt á milli tveggja staða í hvora áttina sem er ferðast. Það er það sem þetta hérna þýðir. Lengdin frá A til B er sama lengdin frá B til A. Og svo er þetta táknmálið. Hér höfum við sett punkt, hér höfum við sett punkt, hér höfum við myndað strikið og svo segjum við hægt er að framlengja hverja línu eða hvert strik í gegnum endapunkt að sína. Stefnt strik er síðan það sem að kallast síðan með vígur og við táknum það svona. Ég vandist í frá barnesku að setja ör undir bókstafi því að tákna vígur en þið hafið þetta bara eins og fyrir vön. Við höfum þá A er upphafspunktur og B er lokapunktur. Hér höfum við hins vegar stefnt strik, það þýðir að byrjar í A, B fyrirgefið og endar í A. Þannig að stundum skiptir máli í hvað áttu við erum að fara. Og svo segjum við að 2 stemmstrik, þar að segja færslan frá A til B er gagnstefna færslunni frá B til A. Og í hnitarúmfræði sem verður til eftir mann svona í 1500 og Apollonius hafi í sjálfu sig gert hluti fyrir Krist sem svipar til hnitarúmfræði. Að þá breytist allt. Hugtakið vígur verður síðan ekki til fyrir 19. öld. Þetta er glænýtt, þetta er bara lítið barn. Í hnitarúmfræði er vígur með föstum liðum það sama og stefnt strik. Og það að fara frá A til B kallast nákvæmar færsluvígurinn, bara ferðalagið frá A til B. Og svo er þetta mynd, þessi hérna mynd og takna færsluna frá A til B og svo tilbaka, færsluna frá B til A. Hálflína eða skautlína, það er lína sem byrjar einhver staðar, en hún heldur óákvarðað áfram, ótiltekið áfram, hvert sem við raskar. Við segjum að ef A er upphafspunktur stefnt striks og X er einhver punktur, ekki sami upphafspunkturinn, þá höfum við hér stefnt strik, við getum kallað það með styttara táknmáli vaft með örinni ofan á því það er bara 1 bókstafur og þá er þetta bara línan sem byrjar í A og heldur síðan áfram ótiltekið.
svolítið varasamt finnst mér alltaf að segja út í óendanlega því að við höfum ekki tala hvað óendanleikin eða hvort hann er til. Við getum hins vegar hugsað þannig að við draugum upp strik sem á að vera hálflína og hættum einhver staðar, þá getum við alltaf haldið áfram. Það er nægur óendanleiki fyrir okkur. Ef við höfum gett nálgun og einhverju tölum með 5 aukastöðum og það nægir, þá er það besta mál. En ef við getum haldið áfram og fengið betri nálgun, þá vitum við getum gert. Og svo er svo mynd af hálflínu með nákvæmlega 1 endapunkt. Og svo er þetta spurning táknmál. Hér höfum við eitthvað að gefna punkta, P1, P2, P3, það getur líka heitið A, B, C. Og stundum er gott að númera hlutina. Þetta er lína 1, hún leikur hér gegnum þessa 2, þetta er lína 2 og hér er lína 3. Hérna. Nú, hér vorum við stödd, samsíðalínur. Lína 1, lína 2, það er sameiginlegt. Hvernig skerum við þær? Ef þær eru sundurlegar, það er að segja, skerast ekki, þá er ekkert hér inn á milli slöfuðsvegana sem á að innihalda það sem er sameiginlegt. Og þetta er danskt eða norskt tákn, og þegar við skrifum að L1 snýður L2, og það er ekkert sameiginlegt, þá þýðir það að línurnar hljóta að vera samsíða en liggja ekki saman. Þetta er ekki ein og sama línan. Nú, við höfum hér 2 línur, lína 1 og lína 2 og þær eru samsíða. Það táknar svona með 2 strikum sem liggja samsíða. Þá skerast þær í öllum punktum. Þá er náttúrulega, ef við skerum þær, bara að segja leggjum aðra ofan í hina, það falla saman, skiptar þess hennar mót, þá getum við alveg litað svo að við fengjum línu 1 nú eða línu 2. Nákvæmlega 1 skurðpunktur, ef að lína 1 og lína 2 liggja ekki saman og hérna fyrirgefið eru ekki samsíða, ætlaði að segja, nú þá skerast þær. Og línur gildir þá hafa bara nákvæmlega 1 skurðpunkt. Og við segjum það skerist í punkti, köllum mannismann, A. Og hér höfum við línu sem ákveðast í 2 punktum, A og X. Svo drögum við gegnum þá og síðan A og I. A og I, svo drögum við gegnum þá og við höfum þá A er þetta skurðpunktur. Þetta hérna, A er, við skulum segja þetta fyrst að mengja táknmáli, að er í mengi allra punkta sem er á línu 1 og í mengi allra punkta í línu 2. Það þýðir nákvæmlega að A er á línu 1 og A er punktur á línu 2. Ef við orðum þetta síðan bara svona, A er punktur á línu 1 og A er línur á punktur 2. Nú ef þetta er ekki ein og sama línan, en þær skerast, þá er sniðið eða skurðurinn nákvæmlega 1 punktur. Það getum við skrifað hann svona. Strangt er tekið, eigum að setja slaufusviga hérna utan æð, af því að A er stak í einhvers konar mengi, punktamengi, en við ætlum að leyfa okkur að gera þetta samt svona. Af því þetta er svo algengt. Og ég ætla að biðja ykkur að lesa hér orsök og afleiðingu, þó ég hafði ekki allt of langt, því að ég ætla aðeins að tala hringi líka. Og skulum skoða hér línu og hring. Og ef gefnir eru 2 punktar í sléttunni og hringur, hvað getur gert? Við draugum línu, hvað með við gera, við fyrtum bara í þessu. Við draugum línu í gegnum punktana. Og svo er spurningin, skerum við hringin. Ef maður hugsa þetta smá stund, þá sjáum við þetta eru 3 möguleikar. Fyrsti möguleikurinn sá gott og vel, hringurinn, við setjum hann bara einhvers staðar góðan stað. Punktana á gefna kannski, eða hringurinn er gefinn og auðvitað getur það vel gerst að línan heitir ekki hringin. Það gætir alltaf gerst þó að það sé kannski ekki óskaplega líklegt að maður alltaf hugsa þetta þannig að línan skerir hringin í nákvæmlega 1 punkti og svo getur það líka gerst að línan sker hringin í 2 punktum. Við sjáum hér í tilviki 3. Við höfum langmestan áhuga á tilviki 2.
Tilvik 2, þegar við fáum svo kallega snertilínu við hlut, síðan það sem er svona undirstaðan fyrir það sem verður síðan deildarreikningur. Hámörkun og lágmörkun. En við ætlum að byrja á þessu að hafa þetta hnitalaust. Þegar við teiknum svona hnitalausar flatamyndir, þá verðum við að geta sett niður nagla. Við verðum að fá kross á ferlum. Og til þess að halda áfram með smíð, alveg eins og smiður sem byggir hús, þá þurfum við að fá, þá þurfum við að vita ótvírætt hvað hver nagli á að koma. Og það að smíða flatamynd ákveðið listform, það það sem kallað construction, eða setja á öllum öðrum tungumálum. Að konstruera mynd eða flatamynd. Kunstin að finna skurðpunta, það snýst þetta fram að þessu prófi að hamfari þetta í 16. og 17. Og ég vil að teikna aftur myndina upp, hérna, tilvik 2. Þegar ég bjó til þessa mynd, þá veit ég alveg þetta var svindla. Ég svona skaut á það hvað línan ætti að vera. Svo þegar ég dreg inn, stækka myndina 20-falt, þá sé ég að hérna hringurinn, hérna línan, þetta punkturinn, hann er alltaf stór, punktur á að vera vítalega stærri, en ég þurfi bara að teikna hann upp, þannig sjáist, að ég hef ekki alveg hitt. Þannig hvernig á að gera þetta? Og við skulum þá, vandamáli það að ég hef engan kross, þess að reka naglan í. Og Apollonius skrifaði bók þetta á sínum tíma. Ég sjá að hann fæddur 260 fyrir Krist. Og þessi bók því miður glötuð. En hann velti fyrir sér snertilínum og snertirhingjum við alls kyns hluti. En það annar, hann heitir Pappus, hann uppi í töluvert seinna. Hann á 3. öld eftir Krist. Hann útskýrir hvernig Apollonius gerði þetta, hvernig hann gæti búið til snertilínu við hring. Nákvæmlega sem að hátt og við vorum að hugsa. Og þetta sem sagt uppskriftin frá honum. Við skulum fara í gegnum hana og segjum þetta svo gott í dag. Og þá hugsaum við þetta svona. Hér er gefinn 1 punktur og það er gefinn hringur. Svona. Meira höfum við ekki. Og því þetta er svo mikið ágætis forrit sem ég hef hér. Og get ég leikið mér það beint og gera hringur. Og þetta er ákveðlega þægilegt að gera í GeoGebru. Og það sem ég verð að gera er að skera hringinn, svona. Í GeoGebru þá er þetta gert þannig að maður velur einhverja 2 punkta á hringnum, það skiptir engum máli hvað þeir eru. Þá erum við að gera nákvæmlega það sem efklípað okkur draga línu gegnum 2 punkta. Svona. Og við þetta myndast 2 aðrir punktar. Þannig getum við sett nagla. Og svo er að elta þessa smíð. Og allstað þegar við fáum 2 punkta, þá getum við bara fiktað okkur áfram. Og það er kannski það sem Apollonius hefur gert. Og við draugum bara línur gegnum sérhverja 2 punktar sem við sjáum. Hér getum við dregið. Það er kannski heldur ónákvæmt. Hér getum við dregið. Hér getum við dregið. Hér getum við dregið. Svona. Og rúmfræðin gefur mér nefnilega aðra möguleika í starffræði. Það er þessi, það er að sjá hlutina fyrir sig. Og þetta helst allt í hendur. Það er nota starffræðilegt táknmál annars vegar og rúmfræðilega innsýn. Hjálpar okkur aðeins að við geta gert meira. Þetta myndi ég gera, ég væri svona að fikta. Hann dregur þessa mynd og athugið að hann skýrir nákvæmlega hvern hlut. Gefinn er hringferðill. Leggjum réttskeiðina þannig til að við fáum hálflínu eða skautlínu. Köllum hana bara 1. Hér í gegn. Og svo aðra hálflínu eða skautlínu hér. Og hann merkir B, C, D, E.
Þetta er nákvæmlega eins og GeoGebra myndi merkja fyrir stafrófsröð. Næsta skref. Myndum strikin BD og DE. Horfum á þetta. BD og DE. Þetta er rátt. Laga þetta. CE. Við erum að fá þennan kross. Og látum F vera punktin þar sem þau skerast. Ég ætla núna að draga inn að hvort hann nokkuð svindla núna og sem skrifaði bókina. Nei, þetta er nú nokkuð gott. Þarna er allavega kross og þá þrengja hringinn eins og hægt er. Eða hún hættir að sjást. Endir þetta reynda reiknað út. Hér er ekkert svindl. Og höldum áfram. Þá getum við sett nagla hér. Allt í lagi. Látum G vera skurðpunkt línana LCD. Það er línan sem gengur í gegnum C og T og línan sem gengur í gegnum B og E. Allt í lagi. Gerum þá nákvæmlega það. Það er þá þessi mynd. Og það er búið að segja frá því þessi punktur á hægt að G. Og þá er hægt að draga tilbaka hér í gegnum F aftur. Og við erum að leita að, þessum. Hérna. Og vonandi gengur þetta eftir. Þetta er smíð. Nema hvað að hér hefur okkur tekist að smíða snertilínur og munurinn af því sem var gert núna og því sem var gert á. Þannig að nú fengum anga frá hvorum ferli í gegnum naglan. Við fáum kross. Og hérna. Og þessi smíð er alveg rétt. Þarna ef ég hefði nú kannski sýnið það næst. Fyrir viku 2 ef ég stækka nú þetta upp kannski 100-falt þá sjáum við að snertilínan er í alvörunni snertilínan. Nú, hér er síðan einfaldar æfingur eftir, þar sem bara átt okkur á því hvað hugtökin þýða. Vandið orðfærir, lesið upp átt, jafnvel fyrir fram að speilin. Þetta heitir þetta á tungumáli stærðfræðinnar. Svona er þetta skrifað, svona er þetta sett fram. Nú, kynnið ykkur GeoGebru, skoðið hana og þið ætlið að leika þessa mynd eftir, þessa smíð í GeoGebru. Og svo kynnumst við LaTeX og Overleaf og þá ætlið að skila heima næsta miðvikudag með að teikna upp þessar myndir hér. Þetta eru valdarmyndir eða smíðir. Fyrstu bók Evklíðs. Ég ætla bara að sýna ykkur þær. Þið ætlið að útbúa þessa smíð. Hægt er að reisa jafnhliða þríhyrning á gefnu striki. Hér er fyrsta smíðin teiknuð. Sýnt hvert skref, fyrsta skref, annars skref, þriðja skref, fjórða skref. Helming á horn, hvernig á maður að helming á horn. Og það gefin smíð. Og hér borgar sig ekki eða miklum tími að ræða, maður verður að gera þetta. Og hér eru skrefin sýnt. Þegar þið gerir ykkar myndir, reynið að hafa afstöðuna kannski á myndunum, afstöðmyndir er svo litið öðruvísi. Það er ofta ágætt að prófa áfram. Svo F3, þá nota maður í raun og veru fyrstu myndina sem maður gerði. Hvernig á maður að skipta strik upp í 2 jafnstóra hluta. Þá bara draga hér á milli. Þannig að hún er svona tiltölulega þægileg. Og þá koma 2 mjög mikilvægar. Það er að reisa lóðlínu frá gefnum punkti á línu í punkt sem er ekki á línunni. Það þýðir það. Hér höfum við línu og svo höfum við punkt á strikinu að reisa lóðlínu þýðir að ég þarf að fara svona hornrétt upp og ég þarf að kunna þá smíð. Og þessu skylt, mér er að læra að nota vinkil, þessu skylt að er gefin punkt fyrir ofan línu. Þá get ég fellt lóðlínu á strik. Það er hin áttin. Svo þurfum við búin að þessu, þau erum búin að sýna þetta að gera þetta með samfattanlegum hringfara og réttskip, að þá
megum nota vinkil. Vinkil eitthvað svona græni einhvern veginn. Hér rétt skeið og hér rétt skeið og hérna rétt horn. En ekki fyrr. Og númer 6 og það var ekki verið á prófunu síðast. Hægt að draga upp línu, samsíðagefin línu í gegnum punkt sem ekki gegnum línunni. Myndin hérna sýnir hvað átti við. Þetta gefið, strik, punktur og ég á að sýna að ég geti gert þetta hér. Og það verður að vera smíð sem óyggjandi.